dihamalotehon tulang nami. Mamereng hita umbar dia do kecamatan nari tulang. Unang sai garidu i. Mardomu di Jawa on, sibuk do angka. Jolo ma sude do, bira angka hulahula i. Marpangidoan hami raja nami asa holan hami sian hata nami na ujung. Jadi tu banyak hita tulang lah marhut-hut na lugu tulang. Masa tadi dong tulang parhut. Jadi mauliate ma amangboru. Nunga hujalo hami nian hamu pinarbatua hata. Hape, hami ma muse na laho husip-husip na gogo amangboru ate. Olo. Didok takkimat hami na mardongan tubu. Adong na sari nai amangboru ate. Songon na tarusi panganon na taparsadakhon i, inna nangkaningan. Alai nang pe songon i amangboru, jolo patangkas do hami na mardongan tubu. Buat hita na mardongan tubu. Tajalo ma amangborunta apala di tingki on. Olo, olo, na didok ni amangborunta i na maula mura do hita na tarusi hita di tingki on ate. Terus ma hata tajalo ma ate. Mauliate ma, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu amangboru. Molo tung pe di ujung i amangboru na mangkatahon, las didok na hita di na marhusip-husip na gogo. Songon hami hulahulamuna na marhusip-husip na gogo sada ina amangboru, dia ma husip-husipmuna i, tung tangkas ma husiphon hamu tu hami, asa tung apala tangkas tarias di sipareon apala di tingki on, na naeng siulaonta tu ari na mangolu, partie ko pasahat hami tu hamu, mauliate. Mauliate ma di hamu tulang nami. Tu bahen ihut hami. Di dos ni roha ni angka tulang, tu angka nantulang. Manang na ro bahen roha ni tulang, di na mangulai mangkatai, manang pangidoan hami. Sai tetap do di oloan tulang. Dos ni rohamuna. Tulang. Pangidoan nami na parjolo. Husip-husip na gogo i. Di hami ma nian ulaon tulang. Hami ma na bahen pangkingkar. Bulan ni raja i. Jala goarna hita jual ma tulang. Tarsongon i ma pangidoan nami na parjolo tulang. Sidok boti tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami, tarlumobi ma di hita Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Di husip-husip ni raja ni amangborunta Raja Tamba apala di tingki on. Ulaon inna, ulaon tarhonjual, jala di amangborunta ma anggo na bona hangamat, hita ma na ro ma taboto nasida. Taulahon ma i ate. Gabe ma jala horas amangboru, hulu di amangboru ma. Tulang, maaf, urusanna nangkin las nangis, las saja. Tulang. Gabe jala horas amangboru. Jadi, songon i ma na boi tarpasahat hami, pangidoan nami tu hamuna tulang, ajari hamu ma nian on. Manang na songon dia di angka konsep nami. Marpangidoan hami tulang. Hubereng angka parroha na las tu angka tulang. Ai selalu do dioloi tulang, dioloi tulang, di angka pangidoan nami. Dohot di ere nami. Raja nami. Tung so tarbaen hami do masa sidohonon nami. Molo hubereng hami do sian pangidoan nami. Alai tulang, manang beha pe. Hatahonon do, hagogoson. Lobi baik ma iba tarbuka tulang, tu angka tulang. Tulang, marsomba hami dari 11 simanjujung. Marsampulu-sada tu roha nami. Marsinangkulan i ma hami raja nami. Sali manomba, sali mangerekhon ma hami pamoruonmuna. Sanga do anggo raja nami, dilaba hami. Alai marpangidoan ma hami. Tarsongon i ma ere dapotan nami raja nami. Sidok boti hami tulang. Mauliate, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma amangboru. Didokkon amangborungku nangkaning, las di ulaon i ma hita. Disi ma hami na laho pasahathon somba ni ayahmuna ate. Olo. Songon na didokkon amangboru nangkaningan, manang goarna ma tutu sinamot, alai ndang na marhata sinamot dope hita pada di tingki on amangboru ate. Olo tulang. Molo tung pe didok amangborungku na nangkaningan hami Simanjuntak Sitio Sisada on na burju, memang na burju do hami marboru. Jala di denggan ni angka pangkataion i do denggan ni ulaonta na naeng siulaonta tu ari na mangihut. On pe amangboru. Hugollit ma sinamot ni boru nami on, piga ma hopona, piga ma tumbuna, piga ma hodana. Sadia ma ringgitna dohot manang ringgit sitio jala manang rupiah ni pamarentanta na naeng sipasahatonmuna. Amangboru, hatahon amangborungku ma, asa tung apala tangkas hubege hami dison, hami Simanjuntak Sitio Sisada ina, dok songon i boru nami na raja di tonga sahuta nami. Sadia ma lombuna, sadia ma hodana, sadia ma hopona. Sidodot di hami, amangboru. Mauliate ma di raja ni tulang nami, raja i Simanjuntak. Ajar so di hami tulang, asa masipasada roha jo hami, dohot masipasada pikiran di hami angka na marhahamaranggi. Suang songon i boru nami na tonga sahuta. Jadi ma i parsikian tulang. Ulaon amangborungku ma. Mauliate tulang. Songon i ma di hita na marhahamaranggi. Di sompar ni ompunta si Raja Jabba. Jadi, aturan so hita na marhahamaranggi, huhatahai ma jo hamu boru nami. Boru nami. Boru be. Mauliate ma di hamu, di hamu Raja Tamba. Molo sian hami, raja nami, sian hami Sukobasi, di angka sian hata jana di angka ulaonta. Songon i ma hata sian hami, mauliate. Mauliate ma di hamu, bere dohot boru nami. Kedua nami, i. Yang pokokna mangkobasi ya, kedua ma nian. Alai na naeng sisungkunon nami tu hamu, pasu-pasu hami tu hamu partingkian. Behar pandokmuna nuaeng tu raja ni asa bantu hamu hami antong di angka si bagi-bagi tulang ma i do nuaeng antong. Alai i do, pos do hami ate, asa i do inna pandokmuna i. Siap. Mauliate ma di hamu. Jadi i do mas sahuta. Ya, mas sahuta. Horas jala gabe. Gabe jala horas. Jadi tanah mangan mati. Ayo lalu suka, Pak. Mauliate ma di hamu nami songon parhata nami apala di tingki on. Nangkin nunga tangkas tabege hata ni tulangta raja Simanjuntak. Na tulangta na burju jala na basa. Jadi tulang na burju ni luatta do alai dapot parsiajaran. Tung panganan do nian mandok alai dapot tung jama ni nang. Molo tung na sadia pe do tarsongon hami tahe hami tu raja i balas ma ro hami raja i. Songon i ma. Hatahon ma amangboru. Mauliate ma tulang. Anggo tangkas dihatahon anggi nami na di dison. Ela sibura tong hata nami tulang. Mauliate ma tulang. Dihatahon. Jadi godangna ma tulang. Isi ma hobona isi ma hodana. Dohot masta dohot sirina te tulang. Godangna. I ma amangboru, godang pola marguling-guling arca be hita. Jauh ni ma tulang. Amangborungku ma. Godangna 30 juta. Tamba ni suhi na pangobat. 30 juta rupiah tulang. Tamba ni suhi na pangobat. Ai godang ni simpon na i hami nang na sian ni amangboru nang 63 juta dolar ro. Alai ada tu ya tahu rupiah rupiah sama na lagi mas dah. Jadi mauliate ma, jadi andorang so gabe on amangboru. Ya kalau ada partingkian di hami. Asa tung apala tangkas husosoi manang husujo di hami na mardongan tubu tandung na sungkun nami ate. Gauli ma tulang. Songon i ma di hamu boru nami. Nunga tangkas dihatahon paribanmuna nangkaningan songon somba ni adat na naeng sipasahaton ni nasida tu hami hulahulamuna raja Simanjuntak Sitio Sisada ina. Godangna ma isi lombuna isi horbona dipasada nasida ma i di rupiah na tinompa ni pamarentanta. Godangna 30 juta rupiah. Holan hamu do boru na hupamasahon hami. Molo humurang sian 30 juta annon di na laho sipakeonta, hupasahat hami tu hamu do boru nami. Iya, itu dia, ya. Bumi dia, alai pos do rata mana yang akan mangurut ada urut tahu, lalu dulu jadi urut tahu. Ayo, dia marah. Jadi, songon i ma dia ada teman-teman tubuh tadi bumi ma dia mulai sempurna. Adong do halak na tua-tua na mandok, na dia na labai na binaen tu panituan. Hata na hata. Hasuhuton tu halak sipungpunon. Hahadolingan tangkas nangkaning dihatahon raja ni amangborunta Raja Samba. Songon godang ni sinamot na naeng sipasahaton ni nasida. Asing ni suhi ni ampang na opat dohot badan senior i. Godangna 30 juta rupiah. Marasi do pe amangborunta. Ia molo so ro pasahat tu amangborunta. Pasti pasahat. Jadi, mauliate ma di hamu, haha doli nami, dohot anggi doli nami. Nunga huparaja hami hamu na gabe uluanta di na mangkatai dohot raja ni pamoruonta, apala di ombas on. Pandokmu do pandokku, pandokmu do pandokku, gabehon dahahang ma dohot anggi doli nami. Mauliate. Mauliate ma di hamu haha doli nami. Nunga pos roha nami antong di na laho manguluhon on, ala tung sisada tahi hita, sisada uluan, sisada mangoloi, sisada manguluhon. Songon i ma amangboru, patangkas. Husise hami ma na paribanmuna angka boru nami. Songon i ma di hami na martonga tubu. Adong do hata ni na tua-tua na mandok. Amporik na malili, suara ni ombak marlabang. Gabe do parsinamot na otik, gabe do tong parsinamot na godang. Amangboru na burju, mauliate ma, uluhon hami, hualakhon hami ma i. So paniaran na naeng sipasahatonmu annon di gedung di partingkian na naeng ro. Godangna 30 juta rupiah. Tamba ni suhi ni ampang na opat dohot angka panandaion i ate amangboru. Gabe tulang. Gabe ma amangboru, partingkian hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu tulang nami. Di angka pangidoan nami dohot bere nami dioloi raja i. Las digabehon raja i, raja nami. Marpangidoan ma hami. Olo, tangkas di hagoluhonmuna. Barita ni lampedang na margappa bulu sirang. Barita ni hamu tulang nami raja Simanjuntak, tarbege do ari dia. Di sude angka pambahenan. Lumobi angka tangiang tu hata masa hata gabe. Sian hamu tulang nami di raja nami. Marpangidoan hami raja nami. Parhitean angka pasupasu i. Ai tulang, manang na hurang pe hami angka pandohan. Mansai ajari hamu hami tulang. Gabe ma torus amangboru, dia. Kita sahat tulang ka. Partingkian, di angka pangidoan ni hami pamoruonmuna. Huroha tangkas hamu tulang nami raja na burju. Ulosi hamu ma hami tulang. Ai godang dope, ai godang do hami angka pinompar ni namboru. Dua hami. Ris ma hami ulosi hamu. Songon i sude boti tulang. Mauliate, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita na saluhutna, amangboru. Tangkas do i tutu, nunga huolophon hami, huhalashon hami, songon somba ni adat na naeng sipasahatonmuna tu hami, raja ni hulahulamuna raja Simanjuntak. On pe antong, Molo tung didok amangboru manang taringan, dos do nangkokna, dos do nangkuatna. Pasahat nami ma antong ulos tu hamu amangboru. Tu sude hamu amangboru nami Raja Tamba. Alai molo tung pe hubilangi hami songon suhi ni ampang na opat i dohot patoluan i, 17 bulung ma naeng sipasahaton nami tu hamu amangboru, ianggo na margoar ulos herbal. Alai tamba ni i na pasahaton nami ma ulos-ulos na sinonun ni ama tu hamu saluhutna na binongkon ni amangboru nami. Tarsongon i ma amangboru sian hami hulahula. Mauliate ma tulang, horas jala gabe tu hamarituon hami ma. Mauliate ma tulang. Jadi las tabugi ma tulang. Mauliate ma amangboru, las huuduti hamu ma patorangkon dia ma na naeng siulaonta, siulaonta di ari na mangihut, alana annon hita di partumpolon, otomatis hita jam 11. Jadi manghemat hita di partumpolon ate. Jadi nunga huhatahon hami songon ulos na naeng sipasahaton nami, ulos herbal 17 na taringan, tamba ni i pasahaton nami amangboru. Nuaeng hupasahat hami ma partingkian, pajojo amangboru ma. Asa rade hami di na laho manurangi. Tarsongon i ma amangboru. Na uli tulang. Ia parjuhut ni borumu tulang, anak nami helamu, Lombu Sitio. Jala mangudut tusi di angka pardambaran, dos marhata, dos marhata tulang, molo sian pangidoan nami. Ndang pernah masuk hami. Alai marsipaoneonean hita, marsiajar-ajaran. Dapot solu ma na ro tulang. Ima pangidoan nami. Gabe ma amangboru, sidapot solu ma tutu na ro tu huta ni amangboru nami Raja Tamba i. Alai molo dison parjuhutna dibaen dison Lombu Sitio ate amangboru. Olo tulang. Dia ma na masa paradaton di hutamuna, alai porlu do tariashononmuna tu hami hulahulamuna, asa huboto hami annon di na laho pasahathon songon hulahula nami Raja Simanjuntak. Mauliate ma tulang. Las roha nami di parroha ni tulang i. Molo dos rohanta tulang, ala di hami do ulaon. Molo hami i, hulahula nami ma i annon di hami. Molo na marhodong i, ulak ni tandok ni raja i ma i. Selain i, dibagi dua ma tulang. Ima pangidoan nami tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami, martingkos noni nami na mulai amangboru, ai hami do na ro tu hutamuna. Alai didok amangborungku nangkaning di hamu ma osang. Baen hamu ma songon ganti ni osang i tu hami tulangmuna, asa adong annon tong na naeng pasahaton nami tu raja ni hulahula nami ate amangboru. Na uli tulang. Gabe ma jala horas, pintor uduti amangborungku ma. Nangkin nunga tauduti tulang angka satahun. Na mangihut ma i di angka pinggan panganan di raja i. Dohot ulos ni raja i. Patangkason nami tulang, nangkin panggalan. Gabe ma tulang ate. Gabe ma jala horas amangboru. Berikutna tulang. Marpangidoan hami molo tingki marangkup, rap na marhupahon ma hasuhuton dari dua belah pihak. Alai raja i ma annon na pasahathon na mangkola ma hami. Gabe. Gabe amangboru. Ima molo tingki harian, molo adong pe tulang na lobi hurang annon disi, bagu i marsipaingotan. Hulala alaman ma. Gabe. Ia alaman tulang di bagas Raya Koto Taratak. Ia harian ma na ulaon i tanggal 29 bulan 1 bulan on tahun 2022. Tepat harian. Tepat hari Sabtu. Ima taingot tusi tulang. Jadi sebelumna, bah. Jala on amangboru, ma konsep lagi na imunenga, amangboru, songon i ma, menghemat kita di waktu. Marsiboru i hari Sabtu tanggal 29 jam 7 tolu. Molo inganan mantu ma hami di raja i di bagas aula on do manang na dapotan nami di bagas di raja i. Pinungkoti ma tulang. Mauliate ma amangboru. Ditaringoti amangboru tulang nangkiningan na marsiboru i. Kebetulan di gedung on ndang boi ate. Jadi di bagas nami ma amangboru hita na marsiboru i, alamat annon dohot tempat ni serpe tu hamu hajuhuton ni amangboru nami. Jala tangkas do di na marsiboru i on, patupaonmuna do songon tinuturan di sipanganon asa huboto hami amangboru. Mauliate ma tulang raja nami. Pos rohangku sesuai dohot pangidoan ni tulang. Pinungkoti tulang. Gabe ma jala horas, hudokkon hami ma i. Uduti amangborungku ma. Dia ma setuju tulang, partingkian tulang ada jam na i. Jam 7.30. Setuju ma hami amangboru, hami do na nilangkon rohamuna, hamu do na amangboru nami. Molo ro hami tarlambat, tarlambat hita. Anggo hami tuan rumah, rade ma hami disi. Jadi pamasumasu ma tulang. Hari Sabtu tanggal 29 Januari 2022. Jam 10. Jam 9 do. Jam 9 do pamasumasu. Jam 9 ma tulang. Gabe jala horas. Di gereja HKBP Jatinegara. On do garejanta. On. Jadi tarsongon i ma tulang na boi tarpasahat, tulang boi hurang, boi tarpasahat tulang. Jadi nunga pala tingkos sebenarna, dung sidung annon siap pamasumasu on, tontu tu gedung ma hita amangboru. Songon dia ma na masa prosesi masuk tu gedung, lalu hamu ma tu hami hula-hulamuna, asa tapasahat hami, di na laho mempersiapkan prosesi. Tulang na burju, sesuai dohot partingkian na masa sinuaeng on, mangiring hita di waktu. Pangidoan nami, ba, dung rap tu gedung mulak sian gereja, dijalo hami ma i, las disi ma, rap udur hamu dohot calon parumaen nami. Asa sai ro ma, sai manomu ma hami. Didok boti ma. Jadi rap masuk ma hami dohot pengantin ate. Ai do sebenarna, mulai di pada, ai molo tarlujuan. Jadi sudah rap disi amangboru, rap ma udur ma hami dohot pengantin ate. Na uli ma tulang. Gabe ma jala horas. Uduti amangborungku ma. Tu jalan ma amangboru, ai hubereng dison molo di konsep nami dison na i dipasahat hamu tu amangboru 100 KK undangan. Ai boi dope tambahmuna annon i, ai molo hubereng di bagas raya, tarsongon na boi tambah. Songon i ma amangboru, na boi tambahmuna sian 100 KK tu hami amangboru, hula-hulamuna Raja Simanjuntak. Ai tong dope songon masa pandemi on, bahkan dan ketat do parhujur belakangan on, songon i ma tulang. Jadi, songon i ma hami. Jadi na masa lain tetap dope prokes ate. Jadi, terus bapak tadi 100 juta tagame ate. Nangkaning didok amangborungku ulaon sadari, las disi ma hita na paulak une. Amangboru, di ulaon sadari na parpudi. Tarsongon dia ma rencana ni amangborungku, asa tung ma tangkas huboto hami. Di na paulak une on, na mau sipatupaonmuna, asa tung ma tangkas huboto hami amangboru. Mauliate ma tulang. Di pangidoan ni tulang nami. Ndang na mangkurangi sanga di tulang. Manang di pangidoanmuna tulang. Alai tong do menyangkut di nangkin i. Songon na parpudi ma. Tulang. Songon ulaon sadari. Songon i pangidoan nami. Songon dia konsep na ulaon sadari. Santabi ma di hamu tulang na burju. Ndang na mangkurangi sanga di raja i. Alai ala na masa situasi kondisi nuaeng on, dohot na persingkat waktu. Singkat, ndang na mangurangi sanga di raja i. Singkat itu harus makan ma pasahaton nami. Songon i ma, songon i ma raja i. Gabe ma amangboru. Ai molo hami hulahulamuna patangkason nami do hamu amangboru. Holan didok hamu nangkaning di na marsibuhabuha i, patupaonmuna na las martutu di sipanganon, marturas rohanami. Jadi on pe, molo songon ganti di sipanganon di na paulak une annon hita, molo tabaen pe antong ganti ni nuaeng antong manang na rupiah na tinompa ni pamarentanta, dos ma rohanta. Ate, di na marhula hita, di na marboru ate. Las ma rohanami disi. Gabe ma jala horas. Molo angka na huboan amangboru, torus na amangboru ma. Buat sementara, kasong ini adalah tulang. Jadi, songon na pasahat ulos on do amangboru. Jadi, boha, paherbanon nami i, manang dung sidung atau suling angka na opat i. Herbang do baenon nami on i manang na sompi. Manang na lompi. Santabi ma di tulang nami, jadi alani tong hita menghemat waktu, jadi sampe ditentuhon do. Jadi molo siap ni pangidoan nami, molo suling angka na opat i herbang. Herbang ma tutu amangboru. Dohot tu punguan herbang. Herbang. Anggo angka na sinina i lompi ma sude, alai jongjong ma. Oh. Sada, sada. Alai sada ma mangkatahon, alai jongjong hami. Sahali pasahat, sahali pasahat. Pajongjongonmuna ma annon disi. Oh. Amangboru nami Sibolon ate. Oh. Oh, iya, iya. Gabe ma jala horas. Dos ma rohanta disi. Tulang. Buat hata i do marpikir, ketika adong na naeng sidohononmuna masalah boras, jadi hulahulamu. Nian hami ma inna. Asa siap-siap tulang disi rupani. Ai na biasa, ai na kelas itu, sude boi ma. Mauliate ma, mauliate ma amangboru. Songon na songon i ma amangboru, hami do hulahulamuna, ro do lae tu hutamuna. Ndang mambuat sipir-sipir di hami mulak amangboru. Alai, ala ro do hulahulanami tong mandapothon hami, ndang pe di alamanmuna. Anggo na tudu-tudu ia tong amangboru, tangkas do inanonnami annon. Siap hulahulanami. Lae ni tu hamu ma ia saluhutna amangboru. Alai hamu ma tong na paradehon songon ulan ni tanggo ate amangboru. Na marpaholi ma tulang ate. Songon i ma, songon i ma. Na uli ma tulang, horas jala gabe. Horas ma jala gabe. Jadi tarsongon i ma tulang. Hurang na boi masih paingon tes tu bangun. Jadi mauliate ma, molo songon garis-garis besar di na laho taulahon sian paradatonta, nunga songon na simpul ni ate. Alai molo adong annon angka na hurang, hasuhuton ma di angka na mambahen angka informasi-informasi, asa boi hita annon rap mangulahon di gedung ate. Oh, betul. Tarsongon i ma ate. Wah, di hita, apa pernah ulang? Ahu sabi nai amangboru. Oh, betul. Songon manandai ho sude ni ampang na opat i, tangkas do ia tongan memang pasahatonmuna do i sada-sada, manandai ho sude ni ampang na opat. Dohot punguan. Alai molo dung annon todoan i, hubaen hami do annon tentara, sahali pasahat ma hamu amangboru nami, sahalak ma annon na manjalo, sahalak ma annon na pasahat. Songon i ma nian. Na uli ma tulang. Gabe ma jala horas. Jadi hami ma na parjolo do pasahat tu angka na dongan tubu manang na dongan sahuta nami ate. Na uli tu. Gabe ma. Ala mamereng hita di partingkian. Oh. Ai ala di tingkian do pamasahat parjolo. Songon i ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Molo adong raja ni dongan sahuta nami, apala di tingki on, pasahat hami partingkian. Mauliate ma, di gedung i ma dongan sahuta nami, na mangkatai. Gabe ma jala horas. Di hamu boru nami, nunga tung apala tangkas disurati hamuna pinatorang ni paribanmuna. I ma boru nami Raja Tamba. Boha, adong dope sidohononmu, boru nami? Pasahat hami partingkian. Gabe ma jala horas. Laos songon i ma di hita na mardongan tubu, Simanjuntak Sitorus sisadaina. Boha, adong dope na laho sitarian saboto? Jala songon rohanta. Mauliate, horas ma jala gabe. Laos songon i ma di hamu ina nami saluhutna. Di na laho taulahon hita di ari marsogot, ala hita laho marhuta boru. Pangaran nami dohot boru nami. Tong boru, boru pangaran khusus ma i mamboan boras ate, mamboan tandok, mamputi tandok. Asa tanda hita na hulahula laho marhuta boru ate. Laos songon i ma di hamu boru nami da. Asa adong mandongani hami angka hulahulamuna. Jadi di hasuhuton, molo tung ahu annon songon na nidok ni amangborunta nangkaningan, tingting ma dohot tulang i, konfirmasi ma hasuhuton ate. Gabe ma jala horas. Jadi songon i ma sian hami hulahulamuna, amangboru, partingkian hupasahat hami tong. Mauliate ma tulang. Jadi hita pe ate. Na mauliate. Dos ma rohanta. Hupasahat hami do boruna. Songon hulahula i ma ate. Horas jala gabe. Ate. Oke, Mas. Jadi tarsongon on tulang. Ai tu jolo ma. Jadi andorang so sahat hita tu ingot-ingot amangboru. Oh. Tapahundul ma jo di anak ni huria i dohot boru ni huria i, asa tanda hita tong di na mangkatai apala di tingki on, aha na tahatai. Ro ma hamu boru nami, laos songon i ma nang bere nami na margoar Andre. Hundul ma hamu dison.